ngena apha athi ndikubonile uhambe inqwebeni ubabethe amadlweni usithi ndilandeleni ndakunenza abalobi babantu kodwa wasuka wangena gxalatheleka engayinvayithwanga watsho wethu Thixo ngoba kamkhethe wami owethu Thixo kamkhethe ubufuna uhlala kuye noba awubizwanga wafuna izandla wamhlalisa wathi ngwekwapha sehleli naye wathi ukuze ndiyohlala etroneni ngasekunene kwabawo ikhona indoda kwalapha kuni ezondigqithisa ngengcwaba ukuze ndiyohlala. Kodwa nto ebalulekileyo sesihlaleni ngoba sesihlaleni ngoba kahlalo amakhala upheletsana kumathafa asedule emisi wapho umntu batho bafuna ukuhlala pha kule lali madoda yalapha kufuneka into yoba bamane bayoguqa ukuze bahlale kakuhle wemuDanieli wathi unothe ndihleli kuthi yazazi apho ndihleli khona wathi ndihleli kuThixo ophefumulayo ndihleli kuThixo ovayo ebazalwane bethu abamadoda lapha ehleli kwindoda enamehlo kodwa ayiboni enomlomo kodwa ayithethi enendlebe kodwa ayiva kodwa siyabulela xa sihleliyo sesikhangela into yoba siwumenyelwe nomsitho siwumenyelwe nomsitho ngoba izawuthi ivesi